Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang beriman Rasulullah SAW Alaihi Wasallam menganjurkan umatnya untuk senantiasa berbuat baik sekalipun kepada hewan. Sebab sebagai makhluk yang bernyawa, binatang pun memiliki perasaan dan kebutuhan mendasar seperti makan dan minum. Untuk itu, tidak dibenarkan menyiksa binatang. Pelaku penyiksaan diancam dengan hukuman yang keras kelak di hari akhir. Apa yang diperintahkan Rasulullah ini tergambar nyata dari kisah seorang perempuan yang akhirnya masuk neraka karena perbuatannya menyiksa seekor kucing. Dalam buku berjudul Kisah-kisah Sahih dalam Al-Quran dan Sunnah, karya Syekh Umar Sulaiman al Askor dijelaskan sebagai berikut. Pada masa dahulu, hidup seorang wanita dari Bani Israeliah dengan seekor kucing. Hingga pada suatu ketika, sang wanita tersebut seketika mengurung kucing yang dimilikinya. Namun ketika kucing telah berada di dalam kurungan, ia justru menyiksa kucing itu dengan tidak memberinya makan dan minum. Kucing itu siang malam dibiarkan terikat dan terkurung tanpa diberi makan dan minum sedikit pun, yang membuatnya makin tersiksa akibat lapar dan haus, hingga sang kucing terus menerus berteriak dengan suara yang memelas meminta bantuan dan pertolongan. Suara mengiungkas kucing ini yang tentunya saja Para penyayang kucing akan paham bahwa kucing tersebut sedang dalam keadaan tersiksa. Walaupun mendengar suara kucing yang menjerit akibat kelaparan dan tersiksa, namun wanita yang mengurungnya tersebut tidak berusaha sedikit pun membantu dan terketuk hatinya untuk membebaskan ataupun memberi makan kucing tersebut. Ia abai dengan keadaan kucing yang sudah dibuatnya sengsara dan lemah tak berdaya. Lama-kelamaan. Suara kucing tersebut melemah dan kemudian tidak bersuara lagi. Sang kucing ternyata telah mati akibat tersiksa oleh perempuan yang mengurungnya. Setelah kucing tersebut mati, ia kemudian mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala tentang kelakuan sosok manusia yang telah menzalimi makhluk ciptaannya, yaitu perempuan yang telah menyiksanya hingga mati. Akibat perbuatannya tersebut, wanita itu kemudian mendapat balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketika meninggal, ia ditempatkan di neraka. Bahkan Rasulullah SAW melihat kucing memburu wanita tersebut, dan menahannya agar tetap berada di neraka dengan bekas-bekas cakaran kucing yang memenuhi wajah dan tubuhnya. Hal ini diperlihatkan kepada Rasulullah SAW ketika beliau sedang melaksanakan sholat khusyuk. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan penglihatan tentang surga dan neraka kepada Rasulullah. Di saat Allah memperlihatkan neraka, Rasulullah berkata, neraka mendekat kepadaku. Sampai aku berkata, wahai Tuhan, apakah aku akan bersama mereka? Tiba-tiba muncul seorang perempuan yang dicakar seekor kucing, dan aku bertanya, ada apa dengan perempuan ini? Dan malaikat pun menjawab, perempuan itu telah mengurung kucing hingga mati kelaparan dan kehausan. Bahkan tidak mengizinkan kucing makan binatang-binatang kecil yang ada di lantai. Kisah seorang si perempuan yang masuk neraka akibat menyiksa kucing ini menunjukkan besarnya dosa orang-orang yang menyiksa binatang dan menyakitinya, baik itu dengan memukul maupun membunuhnya. Padahal pada dasarnya kita boleh menahan dan mengurung binatang seperti kucing, burung, dan lain sebagainya, namun harus dirawat dengan baik, diberi makan dan minum. Jika tidak mampu atau tidak mau, maka hendaknya melepaskannya, dan membiarkannya pergi ke bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sangat luas ini untuk mencari rezeki sendiri. Kalina binatang-binatang itu akan mendapatkan makanan yang bisa menjaga kelangsungan hidupnya. Lebih-lebih, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menyediakan rezeki bagi kucing-kucing dari sisa-sisa makanan orang. Begitu pula serangga-serangga yang ditangkapnya di akhirat kelak, manusia juga akan diazab sesuai dengan perbuatan yang dilakukannya di dunia. Hal ini sebagaimana yang terjadi pada wanita dalam kisah ini. Ia diazab dengan dimasukkan ke dalam neraka dalam keadaan dikejar-kejar kucing dan dicakarinya karena dalam hidupnya ia menyiksa kucing hingga mati. Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sendiri telah menyampaikan kepada kita bahwa kita bisa meraih pahala dalam hidup salah satunya adalah dengan berbuat baik kepada binatang. Oleh karena itu, Islam melarang menyiksa binatang. Karena di dunia ini, manusia tidaklah hidup sendirian. Ada banyak makhluk ciptaan Allah yang sama-sama mencari rezeki dan kehidupan di bawah kolong langit, sehingga sudah seharusnya seorang Muslim hendaknya tidak menindas ciptaan Allah yang lainnya. Salah satunya adalah binatang seperti kucing, karena sebagai makhluk yang bernyawa, tentu binatang yang memiliki perasaan dan kebutuhan mendasar, sehingga ia juga membutuhkan kasih sayang dari makhluk lainnya. Salah satunya adalah dari manusia. Islam adalah agama yang sangat menjunjung tinggi kasih sayang, tidak hanya kepada sesama manusia saja, tetapi juga kepada seekor binatang sekalipun. Menganiaya binatang saja hukumannya berat, apalagi menganiaya sesama manusia. Allah, Oke pemirsa yang beriman, itulah kisah nyata azab seorang wanita penyiksa kucing. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.